Электронлӑ пулӑшу халӑх пурнӑҫӗн пахалӑхне ӳстерме тивӗҫ. Вӑл ҫынсен укҫине тата вӑхӑтне перекетлеме, документсен ҫаврӑнӑшне хӑвӑртлатма пулӑшать. Массӑллӑ коммуникацисен министерствин коллегийӗнче паян ведомствӑсен хушшинчи электронлӑ хутшӑну пирки калаҫрӗҫ. Чӑваш Енре хальхи вӑхӑтра ведомствӑсем хушшинчи электронлӑ хутшӑну меслечӗпе ӗҫ тӑвакан влаҫӑн 15 органӗ, 26 муниципалитет тата 291 ял тӑрӑхӗ ӗҫлеҫҫӗ. Асӑннӑ хутшӑнупа 96 яхӑн патшалӑх тата муниципалитет пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерессине йӗркеленӗ. Министерство ведомствӑсем хушшинчи электронлӑ хутшӑну ӗҫне сӑнасах тӑрать. Калӑпӑр, 2013 ҫулта ҫак мелпе влаҫ тытӑмӗ 94 пине яхӑн пулӑшу ӗҫӗпе тивӗҫтерме ыйтса янӑ. Ҫавӑн пекех патшалӑх пулӑшӑвӗн пӗрлехи порталӗнче республикӑра пурӑнакансем патшалӑх тата муниципалитетӑн 69 пулӑшӑвне илме пултараҫҫӗ. 2014 ҫулӑн нарӑс уйӑх тӗлне патшалӑх пулӑшӑвӗн пӗрлехи порталӗнче 43 пин ытла ҫын регистрациленнӗ. Вӗсем килтен тухмасӑрах 11 пине яхӑн ҫӑмӑллӑхпа усӑ курнӑ. Республикӑра пурӑнакансем 2014 ҫулӑн кӑрлач тата нарӑс уйӑхӗсенче патшалӑх тата муниципалитет пулӑшӑвӗсене илме ытларах юстици, сывлӑх сыхлав министерствинчен тата ӗҫпе тивӗҫтерекен центртан ыйтнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Антон Вовк.